Witajcie kochani, witajcie. A tutaj znowu gościł nas Mass Effect 3. Przy okazji tym razem czego? Przy okazji DLC Retaliation, które dodaje nam co? Otóż już sobie patrzymy. Mamy tak. Wolusy! Tak! Nasi skarlawi, grubi przyjaciele powrócili, nie było ich nigdy w multi. To jest fajna sprawa, warto ich odblokować. Koreański szaman, co w kategorii żołnierza. Batarianin, turiański dewastator, inżynier. Jest to woluski inżynier, turiański sabotażysta i worczłowca. Nieprzeciętna sprawa. Strażnik woluski, najemnik, Walkiria, Walkiria. Turecki zabójca, nie wiem czy ten był wcześniej, czy jest też w dodatku, ale owczyni Asari jest na pewno nowa. Nie mamy jeszcze odblokowanych, no to wiadomo, zajmie tyle czasu. A tymczasem weźmiemy sobie, kogo by sobie tutaj wziąć. Ja próbowałem się połączyć, za cholerę nie chce mnie połączyć, tak więc pogramy sobie samopas. Forever Alone. Nie ma, nieważne. Soldata weźmiemy, battlefieldowego, trzeciego, takiego ładnego, dobra. Ready, steady, go. Zobaczymy. Nowi przeciwnicy właśnie, to jest główny gwóźdź tego dodatku, powiedzmy, czyli zbieracze. Wreszcie będziemy mogli powalczyć również w tej takiej jakby hordzie, powiedzmy. Battlefieldowo. Z tymi ohydnymi, kleszczowymi, szpetnymi, brzydkimi... Nie cierpiałem tych przeciwników. Przecież z przyjemnością nakopię im do ich obrzydliwej, robaczej, kosmicznej dupy. Cię sanowabicze. Już słyszę pląsanie waszych obrzydliwych skrzydełek. Dwa ognie. Właściwie może skillem się nie popisze, ale to chodzi raczej o to, żeby pokazać co w tym dodatku mamy nowego. Jakże dawno nie grałem w Mass Effecta, a dodatek darmowy, więc jak ktoś jeszcze nie ma, to pobierać, nie czekać. Zawsze coś nowego. By potem ludzie nie narzekali, że tylko z nas doją kasę na dodatkach, bo jak widać można też coś wydać za darmo. Nie jest to dodatek na miarę, prawda, wersji 2.0 do Wiedźmina, no ale nie każda firma jest CD Projektem. Nie każdy może sobie pozwolić na ułańską polską fantazję. Się postaram może nie wyzionąć ducha z mety na początku. Udało się nam zaprezentować dość efektowną akcję i efektywną jednocześnie. 500 punktów za hewitt. Ja! Ostrzem, dobitka. Didn't work! Dobra. Jedną falę przeżyłem, to nie ma źle. Po co ładowałem sobie, nie wiem. Nie pytajcie. Robaczki się grupują. Jeden. Wow. Co ja bym zrobił bez tej walki wręcz? Zginął. Shepard, nie leć w kulę. Grenade. Dodge. O nie! Duży zły pan! Znaczy robak. Co ja chciałem zrobić? Nie wiem. No. No dobra. W pojedynkę nie ma lekko. Łap to, sierwo! Bolało? Mam nadzieję! Boli. My precious little grenade. A Mikołaja wypadało przecież więcej niż jedną falę mimo wszystko. I ciap!
No! Efektownie. Dość efektywnie. Ha! Enemies down. Good shooting. Enemy is still active. Stay alert. Nie ma źle. Widoczki! The enemy Na! has established a communication. Nie jest najpiękniejsza gra. O nie! Get back and find that device. Acknowledged. Go, go, go! Go, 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 go. Shepard? Czy to nie jest Shepard? Co wy robicie, żołnierze? Co to walnęło? A, to. Dobra. Może być cienku. Shotgun w łapę. Nie chcę umrzeć. O! No i to by było na tyle reanimowania się. Dobrze, że nie zblokował, a umieją. Squad member needs help. Locate those devices. Down. Oficjalnie decyduje się na śmierć. Mission failed. Nieprawda, nie wygrałem. Wcale nie przegrałem. Dobra. Wynagrodźmy to, że będę ginął jak dupa jakimiś krótkimi schedule'ami. Co ja gadam, jaki schedule, Mikołaj, hopie. Dobra. Machnijmy sobie jeszcze może na przykład... Bazę Kondor. Baza Sztylet, baza Reaktor. O, one są te zmienione. O! Właśnie! That's the thing! Zobaczmy, co nas tu czeka. Centurioni używają zasłon dymnych do ukrywania się, możesz możesz. Nie Mojżesz, okej. Objective is simple. Hostile forces are advancing. Secure the area. Nie kojarzę tego. Czyżby to było właśnie to osławiona modyfikacja w mapie? Prawdopodobnie. Fala pierwsza. Oby nie ostatnia. Ale wygląda to bardzo, bardzo ciekawie. Już do mnie pełzniecie, świnie. Niespodzianko! Sierwa! Tak, dobra, to jest faktycznie zmodyfikowana mapa, kojarzyłem już teraz. Już dawno nie grałem, nie mogłem jej skojarzyć, teraz już widzę. Wcześniej była w kompletnie innych warunkach pogodowych. A jeszcze była bodaj druga zmodyfikowana. Ale mnie posieczył. No trash passion. Oh. Takich tacy chętni do hand-to-hand combat. Enemy is regrouping. Enemies inbound. Got 'em! Świetnie. Nie. No. Dobra. Jest Bania, już jest, leży następnego, szybko, dajemy następnego. Nie ma czasu, nie pierniczymy się, leci ścierwo, jakieś ścierwo na mnie leci, co to jest, to nie dzieci, to ścierwo leci.
Dobra, dobra, jest jeden, jest następny, dobra, walimy następnego, dawaj go, dawaj, się, bania. Proszę państwa, już leży, proszę bardzo. Następny, kolejny, tylko nie gin. Granat, leci już, unik, pyk, tu, tutaj, myk, jest, dobra, za osłonę, pyk, poleciał, tu, ciach, dobra, bach, jest. Granatem. A mi wytargał za osłony. I jest, i jedziemy, i tarcza, i szybko, i modyfikujemy, i jedziemy, i napieprzamy, proszę bardzo, jest. Padł już, gotowy, leży. Kopyta wyciągnął. Tu płonie kolega do nas, żywym ogniem miłości, pożądania. I już go jedziemy, już, dobra, jest, strzałę w głowę, proszę bardzo, jak pięknie. Kolego, kolego, nie jesteś pożądany. Nie, gościu, nie, naprawdę, nie, daj spokój. Ojej, nie. Nie. Fuj. Wyłyskamy go tak, pięknie, jak snajper. Dobra, ja już go wyłyskałem, okej. A granatem mogę pisnąć. I jest, i leży, i proszę bardzo, jedziemy dalej. I bach, tu zmyłka, piłka zmyłka, lecimy już z boku. Flanka, pyk i dobitka ręką. I już. I jeps, i padł, okej. Dobra. I jeb, i padł, i leży. I helta mało, ale jeszcze żyw. Niechaj żywi, nie tracę nadziei. Co to było? Amunicja by się przydała. Dziękuję serdecznie. Koledzy, przyjaciele, robaczki wy moje. Do kogo on strzelał? Nie wiadomo. Jakieś bratobójcze konflikty? Aha. Nie powiem. Nie najgorzej. Zajmiemy strategiczną pozycję taką. O, przy amunicji. I od tyłu nas nie zajdą. Kocham te momenty. Nie, w pojedynkę ewidentnie dupa, no ale... Już nie chciałem czekać. Naprawdę wielkie problemy były z połączeniem. O, fuck! Najpierw ogarniamy. Bardzo ładnie. A, okej. Ładnie to tak? Nie, roje znowu mnie dopadły. Znaczy roje, no nie roją, no. Nie dam się. Nie dam się! Nie wygrasz ze mną! No, albo wygrasz, no, albo nie. Jest! Jest, przynajmniej tego gnoja ubiłem. Gruził mi tu strasznie. A to ty zarojowiona szmato! A, rzuca! Nie rób mi tego! Już był upload complete! No boli! Dobra. Nie widzę tego, ale okej. I szybko, jumpuj, spasuj. Dobra. Granatem poprawimy. Się trzymać tak długo jak się da. Nie oddamy ziemi! Kurwa mać. Zaś to gówno leci do mnie. Jedno. Nigdy nie byłem dobry w waleniu do ruchomych celów.
Nie ma tarczy. Nie powarczy. Tam walczy. Gin! Nie mam emo. Ja pierniczę. Dobra. Żyjemy, żyjemy. Są reload. Z czego ja mam reloadować, jak ja emo nie mam? Enemies approaching. Czwarta fala, no jak na pojedynczego robaczka to nie ma tragedii. No, obrzydlistwa. O, fucking... O, padł. No, nie mam co walczyć o swoje życie. Nie ma sensu. Wszystko bez sensu. Dobra, wolusów, falusów nie mamy i tak odblokowanych. Cóż, jak widać w pojedynkę gra się trudno, no ale... Cóż poczynić. Sprawdzimy sobie jeszcze tą mapę... Dobra, z racji taty. Sprawdzimy jeszcze sobie tą mapę z zmienionymi warunkami, czyli bazę reaktor. Okej. Będziemy mieli większość nowości dodatkowych za sobą, oprócz oczywiście tych postaci, na które trzeba sobie jednak ciężko zapracować. Bo nie ma nic za darmo. Dobra. Machnię szybko. We have hostile forces in an unsecured area. We need it locked down. On it! To już tak w kwestii bardziej overview niż mordowania, ale... Pójdziemy teraz na żywioł. Close Quarters Combat. A co mi zrobią? Dobra. Dobra. Faktycznie poszedłem na żywioł w Close Quarters Combat. Okej, kochani, ale udało się pokazać przynajmniej te dodatki, takie jako takie, nowości z tego dodatku. Powtarzam, jest darmowy, jak ktoś jeszcze nie jest orientowany, a posiada Mass Effecta, ściągnąć, przetestować. Zawsze jest tam te parę godzin zabaw więcej, może wam się uda połączyć, będziecie bardziej szczęśliwi niż ja. Nie? Nikola, świetna punktacja. Niewykluczone, że pojawią się materiały jeszcze, jak już uda nam się odblokować, prawda? Któregoś z wolusów oczywiście, bo to jest właśnie... gdzie on jest tutaj? Inżyniery, o! Ci małe przyjaciele to jest to, o co mi chodziło. Ale mapki sobie zobaczyliśmy, o co generalnie chodzi, ze zbieraczami powalczyliśmy. Dzięki serdeczne, do zobaczenia.